ekonomi putak pulo tangte nili ke kaning je back ning abang phokali pusi nili putak ko I'm not the correct person kitame pini labang so acha tai long ngi nang ko no la pen nili tum mo ni si ke bet long rie phan ke kapat pu nang tum no nasi dar bang ke hek chin chin is kami la ba ke ka bori bang ko back nang ko pusi ni ka bori kon ko nasi ekonomi pulo tangte nili hin pena bang ka definition ke peting gulo jase ngata bang ka tangka maha putak Bukeng lep kan jathan lo pulo tangte nasi tangka maha aputak jathan lo pulo tangte jasemet rat ari deng lo tangka lapen litum sorkar dak local government putang te ke karbiang lo tong mos council la hini no nasi nili tekno bangke jiro yaso pen ha rong harong bong koson si itu ma council pen harong soal ilitum long bang nili tekno bang apilo ilitum ke spoon feeding la epai Ari deng pen anang tim no chuno lamber lo. Tame itu mari deng pen ke thangta itu thangta production itu mari deng pen thana pachono le. Lasi production le avelu punutang te la tot tet ke la ke ekonomi ke chintu thelo le. Non dang ini tuma council long pini boreng awan sai ke matam phan apai long piuni people piuni ke. Piuni the bang ke tum long ke daga local government phan ha state government pen central government tum chingum pet pen nang ke lo kalau bangso atangka anti like dah ke cudeng unsur no, lapen si bang nang sikvet nang dang vet atangka si tum ke longsor no, la pido lapen la so atangka itu along ka prek na be itu en biak lo kupini klaim ide lo protang ke ankai puge pimo belo, la so position of itu lo spoon feeding itu ke na tin shot itu la so angdeng situ lo, lapen ili puji pu bangke India ekonomi ke lake sai katik ke lo amoyer pun lo. Agriculture is the backbone of the Indian economy. Tuma moyar pungke lake sai katik jelo. Ili tum rara so sai katik ki selang sedang ili tum katik ki lake kata chini horlo ili tum ke laso sai katik ki pen nili ha angtan nane Bangladesh nane Myanmar along nili dak pen itu export unai bu asong deng mata the mati. Ili tum along bangke ni pining tikinang po muningan cili unjima unema. Bonghom non sok sunon kupi makati kike muning an cili kunjima uni mahala suang dengan situ corno. Sita be dak pen angtan export uneng kan ke tuma hake delo. Non la ningkan kepre pawang bong sili tum deva katiki tum ciri kep ciring ko ciri paru non ke siye make haita non e tikilo ube bipon katiki ciri paru non itum teklong no. Setelah so pang itum son teklong le. Lasi ili tum long production po abe tiga bangala ke growth ke lake tum teklong le lo lagi. Lasi non council le punon council pensita me ini tum la mopen kipu bom central government dan state government nang kelo atangka anti chodeng chot pulutang te non pini jelang senang council long revenue kwan situm kelong ko ha itum boundary long tuma tax gate pen kwan long ko pen arlong santi pen forest long revenue kwan long ko itu la ke ku la ke sustainable kali la ke non itum forest pen revenue long pika hok crore itum revenue long sita la so kon ke la ke sustainable kali la ke Athema arlong ke lake non pengong ching jokong pukali mati hala long le son 10,434 square kilometer long le ke itu 11,000 to 12,000 to kokno pukali lage ching long le ching jok je lo la pen arlong ching jok je lo la pengong abe ong ko sang ti da phorong abe ong ko lage ching jok je lo lage la si this is not sustainable la si la iltum economy bangla sustainable itum kai kita ka ching jok versi phana bangkela ka towar chini nei nili economic expert kali sita me la so towar chini nei Ate tum long arpu tu golo ke we have to explore it. Itu matuwar ke ciri peng nangkor bolo ke. Lasi nili tek long bangke nahok non. Cinema ka shooting non, ekonomi hine punon, politics hin punon, jutang hine punon, lamer hine punon nahok ka leadership. Leadership le lage ke chok chilu putang te lage kloroi bolo ke. Lasi tum hala non UAE long. Dubai long leadership tu barji long lage viral video lo. Sangtia jo apir the si piniani bagian nona bangke dake richest city Dubai long bangke tallest biggest ahor mu daksi dopiat lo non pir the long kwana ke plangat det hala daksi nona bangke ke damji daksi flag kan amin pang daksi kat ilo daksi we have we need the right leadership daksi non dak ili tom karbiang long bangke ni laka prek utamelo jasemet pep long le helang ke dopilang ili tom bitam dopilang arbi ade celang sitame Lasi laso long le helang tampang ili tumbang production koson ke peong thegi ma hala phamsi ili tumbang ke klem nang kokko dake jasemet non
agricultural university ta bang lo mepi gelam lo laso university nang bi mat lapu non sol thangali pa bang bida thangamu bang bida bang kalia bilu laso agricultural university ke do pena bang ke karbiang lo agricultural a product bang ke litung da karbiang lo pen export unang po production tulo tang ti tumari deng la ke tangka maha ke do vek sistem spoon feeding bang pichot chot na pichot chot ta la ke non chot non ikat pola bilu la ke jing thang thelo tumari deng bang ke lasi non amat ni ligani je ke lan gal sorry labang so tobi lang afong so da hello check. Thank you, first of all. Confusion abang. Kepa we pan ke bori apa? Nili men sarim topi, yalang li men sarim tiso masih sarim tadi. Ta tahu lah the economic situation of Karbi Anglong edi. Kaso lam dithan bulu tang de right now we are in the greatest blunder of in our living history. Karbi Anglong economic state. And we still believe that we are trying to coexist in this world with a belief that someone will come and fix the problem that we are facing. Kali ma betai di. Koma ne munit bangsi itu umpan bangke ekonomi ko son se kang thurji man ang thanji mili pusi tenge chong ho. Amo ya nang tong sar ning je son si ar long ge chinjok je lo ko ya. Kita la so ar long non thengbom long ta itum sustainable itum ki claim ji phan teni matha pon na. Ilis juntu non pudam leader se tum long ke tangka dolo latum ta latum phan non ke bang uwe ki mi tum entrepreneur tum phan pinni varsai ke thu pidunji ba market ke thik pidunji lahai ta ke ma thapon ave mate even alang tumta business long ni tum si paprang ponang ko because we have capital Karbi Anglong ara surne capital available sil men gele tumta Karbi Anglong economy nang kan thul dunji long ke bor yu ne ta hai ko mene ma tha ta hai ave anta langamo Karbi Angbong ili tum non di thulong si dolo rong se pilong bangkwan si business ekdom dak thedung business mesen business na iklam mando ili tum angbong tangka geli tum muni tum siki ong ta sita me claim hala tum claim lo bolo tangte non sonili tum bubi mi tum ta charli dun po jihung dun po claim dun po economy ta nang chim thurji morni si mohe pen pulo ke theng prang si pajui thip chalo along le thip piglang west Karbi Anglong long bolo tangte langdam bolo tangte ar jiding klu elam le tum hanse sa pen ta mohe dali alang li ning je elam pen ta west Karbi Anglong long ta long le to piglang kitiki tum ta tiki vik lo spoon feeding kolam along le pachidun pusitame kitiki tumta tiki vi goi pisitame market available economy ke bang atum si ponder lo protang de ilitum longe ko naben si economy to la ilitum ke chutuki po se ka phopen bang ponder hala tum bang ke jordam thi ke haroi sira phokke haroi ni bang sinang klang le nang klang lo Karbi Anglong ke plang klekin lo Karbi Anglong hala se ka phom bong ben si ilitum ke do o si stin ko la si o ve ke mi tum non ke matha dun nei ke nang so bang ke laso economy paching thurji phangke it should be us and we are the one who should bring changes bang phang de chong hong bang ke ningkan phoke ba phis dam eli tum Karbi khai tum sinang rengli nang ba nang ka prang dun olang ko bang eli tum ma thau ni la asi mena eli tum nono we ki mi tum bang si ma thanang ko kuman ne ke thega bang bolo tangte ideas ke do bang bolo tangte la bang so idea che share si ko son si eli tum non katiki bom tum phan ke chera bun thegi ma ko son si non eli tum ke claim bom atum phansi dame ador ke mesen penalang alang tum ke jor din ke thik bithai ma hala hai bang ele tum langon de bolo tang de Karbi Anglong economy ke la so blunder long si for another 50 years dame do la normally li lan pen si thodi lia labang sabuta ke hai something han se bang char ju pon thui pon non jasimet Karbi Anglong per capita labang so puthak nang li pc puji la pen ke non Karbi Anglong autonomous council long revenue jumpi mate kompik tu se penangan tum pulo las labang su a revenue ke bak kam je phan ko pinia bidi ason matha do pon do malabang somtha pibuji non amat Karbi Anglong economic apu thake per capita ke 22,443 ili tum ke below poverty line long sido mane BPL family anutin da BPL ke do ke planga category long lili tum ke do kali BPL category long sili tum do la pen Karbi Anglong economic apu thake si lari pulo te reform unang la economic apu thak itum chelar pek nang la se suppose taxation department along itum tax ko an ma kelong konalo la so tangka ka khorcha itum accountability ave upenta ne pulo la accountability ka ve ta isi kepa phi itum kepa phi ang thek lo la government at kacharia long Karbi Anglong autonomous council atum kacharia long non ang litum komane ko manager portum
RTI jog tamit taxation department long ba principal secretary long report hang tamit nang tumhan nang pipe je department wise ko si nikan silong tangka tax kelong ma si suppose forest pen punon land and revenue department pen punon la pen ke fishery pen punon water supply pen punon mane la penang partner tax kelong department ka bang long penang ando mining pen punon la so hormu accountability ave non se suppose central level puno state level puno non ke lapuan sila tum ka develop lo ka prang lo alang tum bangke digitalize pulo online payment penesi claim bom lo sta council lo bangke se suppose of manpower ave penia ave technical support ave pu pap klang sinon anta manual si tok bom lang alang tum record la so tangka council econolong lene la tax department lo tum tangka kang thanda chini ne conform kali jel tu matangka council public economy long che thaplo conform kali la penang part la so tangka je kopia phansi ka khorcha lo je ilitum council phan ki pia tangka se suppose ilitum long le khajana tu lo la so khajana pen kopi lo ka khorcha se suppose employee tum ban salary pi lo ba company to war long ke claim lo nothing thang record ave thang ta la sila pusom lo pulo teli tu mabangke to council kachari non pin inut bahani CM ili tu ma CM ke hai angsong pe na network mission lo alang cari mission po sita alang pi kachari ya tu mabangke karbang long kachari sun piji nona ateng yong sili tum padam bom pulo tangte la sili tum reform ke wana banga kenang sot happy lang la si land and revenue department se suppose ili tum konar lo reform ke wan nai ke se suppose pata isu lo ini tum long ne pata ko mane bang ku pata pilo pulo tele tu miadi pata pulo te premium bang apar sia prang tunai derote ciri sia long le long 10,000 15,000 up to 60,000 anda ki tunang do te lahai pulo tele tum ke lage tax AC bang tax ke long ya so sa bang ke cingkir lo hala tum bang ke la pa ana kisung pulo te claim clear po miadi pota bang ki joy pen pino lagele premium lagele mo fit tax bang revenue bang collect no installment basis collect no se suppose professional jitu tax samo kha jitu itu contract le claim dukan le do pustame le tumbang hala professional tax principle lake yearly pencil itu 500 la sonsi itu la dak le tum category wise thak melo lake quarterly tum thak dak mampo inu businessman pulote check 6 month pen la sonsi la so hormu bang le tum thak nang po la puson thak si mo pen pulo ne le ile tum ke claim me son do ulang stame itibet bangke la jithan adun elo stame kenang sok nai ke tax station pu thak bangke reform vek nang la ile tum konat ne ake chok chit he pik lang ile tum autonomy le tum council long ile tum konat ne ake chok chit he pik la pen la son pulo te ile tum RGKD central sponsor la pen state sponsor pen chot ke ile tum cihar jakun ile tum autonomy apa war aja kong bang ile tum pejo ile tum cipang bu derji nili jike observation te pulote pen ako ile tum claim langdun pamisina dipa tax pulote government ta pinang po nili ta pinang po jok ta pinang po stame suppose dipu town long kedo ke ong dung institution atum long pen municipal corporation atum ba town committee atum tax long loma ang letum girta tha se suppose town and country planning atum bang ba town committee atum bang je alang letum ke tax ke pangrum ne atum lo ke town ar lo ke se pulote PWD building dibion pen ko ang si tax long lo dipu LIC building lo pen ko ang si tax long lo di la pen ke di DC office long pen ko si building tax ke long lo la hai ni tum non anta record update avi se komane along yang se record update do putin ni pan nang pacini tham ni ta record bang nai sta ni non an ka chini ni penang an la hai data collect pandor ilo sta me record avelang si la hai tum ka chipaking pon nai bang labang so thak ang tong hai labang so thak pinia dun jining hang son si tum revenue ke papa jima labang so thak pinia pidi tu jima
revenue pa baji pulutang te nili mohet ki poson si litum daga bangke litum pan nang pin no cholo pu bang kali dene na sohnu bangke lasi nili joy ke lama jathan nampo nili pan nimpo ilin nang pilo na so nimpo ilin na bang nili jong si arnu dia tok da judat putang ta nimpo jut ko ko la bangke samela so nimpo bang nili achili bi ko lo pulutang te so ilin na nimpo pe nili penang dangke tikiun po lasi council long itum han state pen la pen central pen kwan ma itum han tangka na panong pil so tangka bangke itum ke la ke expenditure ko bangke ning la ke investment ko bang ning investment lo punotang de dakala ke bang vek ko lo ke sikai sivet no hini bedo la ka ali bang atiri ke dovek ko he atiri ke dovek ko la sita me la ali bang sikai sivet no lang vek ko lo ke sita me nona bangke itum ke hala dake investment ke claim ko bang kali den mati ho nong thek long bangke agriculture department long itum han nang pilo pining apan nang leno dak bang ceron de cebak de lo jut kok lo la ana tangka ka padam pen itum long kopilo aching thori ke kopilo ali ke long ke kwal itum production claim unke la bang citar ke bigal lo mate pulutang de lage mona pulo production abil to laga growth ke abil lo ke la revenue ke laga ba pet hek lo la son si mo het jong alang li long li pelang lam da pulo dak ani li pa ke badu tum bang la lo non ini tum la anang deng kalilang mo het pulo premium kipi pan itum suri pocket kipi pan kila anang dengge itum ling ni la lasi open installment itum acer kipi pen la bang itum un ke mati di rungom nang kok la bang la pen long le phelang long pen itum kwana midu ke long la so tangka la so midu birti pame pen itum land reform sakem nang ko along le puang long burui mat thang ati kilo poda le tu mati land reform pen lo pulutang te rara tum site ki po site ki lu putang lakukan production do lu putang te rara ri teng tangka do po la pen rara ri teng tangka aveti ke council ri teng tangka avelu athema muni tumari teng long pen si tax kita mi mati te council long la ke sarkar puke pilo sarkar puke rara ri teng pen ka pang room hatra ka bir pidam atangka lu ki mati la ke la si rara tum dukti ke council la ke duk bom bolo ke la si non jasemet per karle nai bangke rara tumari teng ko pusol tangka pe doima hala bang sa arle ni adontin kali abang putin po bang inuta ake joy dolun po bang jadi anutin ta productive nang po hala bang sa arle ni lima kateng te la am jong si claim thek lo ana leadership jong si tumong dulu pulutang te la bang ki tum economy ke chingpute ga jalam bang ke abelo ni lima kateng ke to bisa company project ideas tu lang project ko bang kali pis tame ahok lo mer pu edi tax juntu ilitum town committee pen sita me kunon ba forest department kunon ba kapre department kunon hai alang tum ta mohera lang li puson si accountability ku bang aveder join ni si tangka na hok ta thering le mohet sakuri ko ande department sum ta salary long ang le puke the biggest reason ge mohet pen pu accountability atheke tangka wang lo it stays in the hands of some jo khala tumang bong si dokong lo amang ke rada long bang la so tangka liu ni de atheke li ji kuson lo rat tum ta thang achini dunde arju puno manghung mangha etak the ethan the pulo tangte hala so tangka jong si invest pameka pulo tangte rata long leji mohet kusan si 22,000 per juntu capital income pulo tangte 22,000 pe non mat are being long di furong supi long ke do bang asa ko siksak ta hai tidame akapre itun ka being long ke dudun pulo tangte misen pen bang ateng itun dudun thegelang ba kusini mata tala pu ko masi chesak ding nei gali he mer kusan si explore po nei exploit ko bang gali lapana level long bang dam de nang lang kita milih tum long resources do piglang hala high resource pensi tum production bang nam papa ji phan tum bol po nang la non jasemet ili tum mohet pen da jithan mo ladak itum panel ke thom pen sita me arju long da las alang itum kaning jetting pulutang te ili tum long economic crisis ke do pamilu lasi laso economic crisis kopia po sinang kitu ko ladak kopine political manipulation do ma mati kopi apa sih lah itu melong economic crisis bang itu melong dukung lan sao lada kali tum ingdeng ke thong lang nang kok si men ke political la phan ke blame la puta heno nili ke madu party long bang pu puta kali la sinili la wide that la si thampo ingdeng ke thong do mo ben dan nili ki change med system of economy nang li tham lo traditional market economy, traditional economy, lepas social economy. Lasila ingdenget homalong bang elitum, jong si observe dun pamemit pulote haladak
komane phansi adai kipi le person doko ji si ili tumbang traditional economy long bang hala rong arat atum bang ta alang tum ke claim kidang ko anna ke paduk nang ji ke thek nang ji ke song nang ji la pu anil tum ke song thek kon long le se suppose ili tum kar bi tum ke di long le ke ahem pula don tin da long le dolo se hala so long le bang ko pilo ma ami thang claim kli kiduk ke pareng me ko neli pen chenglok lo claim kli ni long le do bang phansi adhi piji list piji hala bang ka ti ki long pe si tum chu en dun ji la tai si lo ari jon lo la lo la pen ke isia bang ke government ki rule tum socialist economy pulo hala daga bang ke li tum bang partiality do kok lo ake plak vi ke plak vong la person do kok lo partiality nang li jong si komane arling git hia phewa ramun it pulote nangli ning hang anda kam klem long lo bil da chik lo yon wang ta long lo stame nangli yong si komane CM ba arling git pen kacheme ave det lo pulote nangli ke kuti angka kam le do nang ke pitel le do klem dun sta bil ke nikang thok le nikang kep ta long le lo la ta isia region lo la penesia bangke capital atu tangka ke do tu alang tumbang market puno ili tuma society puno ala capture lab lo ili tuma farman anta hala capitalist atum si cerai lab lo se suppose komane sia company sinang pupo alang li bang si division department supply antan cerai lab po isia PWD department contract anta alang cerai lab po pulo teha laji tu ili tu autonomy ili tum panang kipi autonomy nagi pige a region ke lapumati di to ensure social economy development and justice pumati ili tumge ensure kali de ili tumge komane akhi ada ke do abang sipaim pulab lo komane jakong do abang sipaim pulab lo lapuson sinon kar biang long opposition ke mandat lasi labang gele tum kamatha ka cikirla ponea kenang sobla lapen ang parta power bang decentralization kali biak lo authority itu ilitum public representative atum ilitum rapen kaci toy duna candidate atum alang litum ang bong power contribution mande power distribution awi biak lo komane nu bang jakong sipaim pu et lo a department lepi a pu lepi stalang li han taklemun ina puson a situation si nili observation pe na tenge kachi chardo chorolo ke hai something panstabe laso same question halapu ke hai sarim ti so panstame arju thointu nangli laso argument pu thak nangli ko pc puntu oh sarim to be sorry hello it's okay adung head ke ala tisu dogong mate masih it's convenient they straight away to say that tisu thank you though le mo happen puson si hai la so question abang ke dia ultimately nahok le lele son si ki thana re son le civil long si acting re lo che because ele tum chichini lo binang matio mo happen puson si anse zamoni je son si along le do ka tiki ke bang bolo tang de le tung ke tha klem ke pin lo ke angtong amu ben angtong sar puson si spoon feeding side lo son bolo tang de economy ke ching thur de lo ache ke sekai si litum long dolo la su sekai si ben si litum cepareng nang po belotang de la su sekai si pan si chong hong ding belotang de itung ke ekonomi ching thur thilo mati lagi la su crash ki litum long dover po lagi litum long si lagi la su ekto sekai si se lagi ani kan wang de litung la su sekai si ben si cepareng nang po tame jong si ekonomi paching thur lang belotang de mo het pen pusong along leke do pig lang apot a population tanang bat bom lo apot ilitum ma resources bang itum to use pamikanang po ke exploit bang galida ning mo herason si arlong ta nang subo malang ko so ngali dia harmu pinalo mati nasi ilitum non jasemet ke nang so lang ke maher pen puson si economic reforms naing ilitum accountability doning at the same time ilitum khang bong ka seler bang ilitum che o naing isi pupine ke mata do ho nili mata chi filo itir hedi neta MA BA pass MSW pass LLB pass bikam ne la hai dukan lang chong ni din porto hala so many danta ani bang haru pholon 500 jong si ani si bolong de na man si earning something
alang sustain lo mati tidak me ili claim hai hela hai kan bang mana ne paro suga alang daga porhi gitu hukunan ne pen porhi lo meni sida me bang dukan asu nang cingni hop bang ani bang harus suri ini bang pomai bom tangka cilong bom amina alive alang cesar pon bom itu ngela pubili ma pen bare sigara lamru era nang na spoon feeding la so long sili tu mang ke non ta dokok lo ke chali dun ta awadet lo bang phan ke thegon long bang long la pugelang dun pen ki chui dun pen si ke chali dun pata awadet lo hala school dun lo college dun lo amar bahari putum no ekdom I'm a good man, I'm a big man now. But for mu, hala so feelings bang dokok amat si. Ili tum kaya phan ke paching tour long ba, karbiang long, economy long paching tour long. Ili tum ta emena le contribute dun delo ko tang te. Amo help em pusan se bang le 9 2 people ko bang la so feelings bang te thate de. Along lege do nili menata do rong dam si chitiki dam po pu nili menata mathate. Mo her pu san si anu tin ta do. Sida me ili tum la so ai hala juntu katiki long. Bang ko an mage long ili tum ngalang tum long mesi chu enun chom bolo tang te hala bang ge abisi si ke pon lo gente. Mo her pe nili pusan lo lege. Apelange ekdom sapo pang rumpo atrak bang popon det sega posikai si bang tekang lopo lan ben sil tungge pangreng nasi hala bang ilitum normal ilitum youth setum reforms nangi ko hormu bang ke hala hai long ilitum pek macet abigi do macet tun bang kipus dunji lahai ke matha bang ilitum athe ponang po ilitum dak council phan tong e matsi council sorsi ka tu ve nang klem tilap nei ko bang chok chelo e mena pen matsi ke bor i bang do ponang ko sebab inti sang labang sabuta pila boji labang so economic crisis sabuta itu political manipulation do ma mate ave ma nang lege do rachari along asongja pina pisi boji neli non dag tum penelong langam lo pulo tangte dak kapre party tum ke abederlo lasi nili jong se jongam lo pulo tangte alang litum ning oi lakko te ma chithang lo pogadi lasi ni parugom delo kita me lapo chithang ko ko jong phana men jong je pin asong men jong je pin pen kita me iri tum long non ke pheglong bang ke nili capitalist society la son bang ke non isi nang man bom si pheglong hedi do tum do re lo be tum abederlo la son si non pheglong bom lo kita me ke do tum sita me chipi hup chorlo sita me muhat kan ke thana son si investment na bang ke tum inga pilang sita me nili long bang ke nili pangrum unamat aning kan wang bang nang ti pot nili kuti chipi hup lo sita la so tangka jong si nili investment claim protang tela ka suwang welo loge kwa manang pilang si do chot ko la si hala hinilo distribution system ili tum long ari teng nong nangkili tangka anta ili tum long pucheron crisis hala tum ma phantai investment pacho claim repsi hala tum da paching thorning hala so bang na claim le lo la pen hala kapang room hu bang ta alang limit thanga bang ta investment bang claim to tcb hu ba ma si a growth bang ka ching thor bang ke aviter lo la si the dung lo he mu happy pu son si da bang ke komat ni atum cheme sen atum an si peng do vet lo ave tum bang ka be tum ongun nak lang lu pu tang te lai chiki bi si abang ku abang pia tu malong si ari teng long si pirthe dak itu mong ke do akhian bang dak si ching sip la bang nak pinya chumbo ko so ni ching sip la aso si thek long no la so distribution system bang la bang ke doning pang thek ning ningkan si un e non sericulture department ban sistem me bang pang thek me pin komat mat si dak in ki ke pangreng aning ke hang vek tum han ma aning ke hang vek tum halata pang thek pemi se tum phanta ningkan siang bong pelana production muning ke la double production la so bang ke tum lang tum ning a production bang bomo de hadak da a midu do ko a revenue do ko a revenue do ko lo pulo de pining bang po pam lang ulo muning ke bang ke phan lang ulo muning si bang ke bang krep pom lang un po ta son si pat bom po la ke la si hala so akamat ha bang la investing wa di la so akamat ha bang do vek ning ne long la support do lo ko la support claim lo tang te la dak pena bang ke ali do vek na po kam vek nang po pining talaan muning talaan ko bang kalidat si ching thu kam beng nang po kam kilo putang te ching thu ro belo la pen non ili tum ke dobo makai long bang ke industry bang ke ki makenang sotbon ili mat hateng te sitame industry le kim po sitalata ku genang thui bang ke skilled labor kar phekchot kali si hala kapre bidi sore pen ki claim asai da thek nang ko skilled labor and skilled labor ni putang itu long bang dak education system ta meaning an ke tuma education system bang pilo da bang ke school hem bang ke chainong si kok chainong hi si koirui putang la so muni ke koson skilled labor man ponte la ke la sin non itu bang ke nili keng long amek to kok lo
la pu bang ko pine ki so to la sa me hala diabetes bang na do ko ma pul ma chelang ko aki so bang sang man aram so ti chi hingra bir lo la si nona bang ke kar biang lo aki su pa meji pulutang te ni li ka ma tha bang ke ko pe ni li pusel right leadership la so munit ke ci pidup pik nang po la pen ka ma tha ke pu arbiar e pen abidi sore bang ke pang room si la so pot bang ke la so ajak kong bang ke lang li bang ci parang tek na ko kali pulutang te la ke diabetes selang lok pulutang te hala po ka pe ki so nang kampet lo nona bang ke la itum la so ang deng si to ko lo la si muher pulo industry na isita me itum skill development nang ko la pen non itum ke do ma kai bang ke digital age digital kai long ke klema som do piklang web designing pen ke check log pin graphic designing pen check log ason itum ke klem som do piklang sita la tai tum bang ke li dun de nona kai long ta ha ningkan keteng koisa phidu ko lo ta si hala so dim kile dunji 15 ta ili tum dakpen ya kosom si munitum hala skill pa pat ko hala ta ko kapre investment lo la so investment bang la ta england pi la ta pining kumane pan kapat thegi pan digital akai long singbar dunji pan kapat thegi pan li kuti korok ko munu ta ni jalo ko ko ta pining itu investment kan lotang ke ha so ni thegi pan ke ningkan ke bang ko ta hai hala so pisi to ni long pen production lang tek ko ke lasi long term short term so investment bang tai tung bang ke kacelang ni bang kacelang so lasi ni kiri dami bang ke amut yo bang la hello ili tung bang ke ili tum aputar lo garlo kar biang long arara to aputar lo garlo bang ke la investment pu la so ajakong la so kamat ha che thap photet ke bang ke un ilo ke dak council kachari tum non rara sunon jog non tame la ke la so kamat ha investment pu so kamat ha che thap photet ke tum economy ke bat pil na hello ni okay alang li pansi arju tuintu alangli pulo business claim nahi yad nahi pulo lasi do you have any business or industries in your mind that will uplift the Karbi Anglong economy rapidly? La pulo tangte non ja semet ke nili akapre ka bidi sorge topik pe sita ben non ja semet bang agriculture sai katiki potang katiki sai katiki pulo tangte sok sang de polang tadi lo he kapre ilitum thisu pe chinglo thisu ta itum ningkan kepre ko phang mi pik mate mi pik non pc thisu tum thisu long de chot ta so phang mi pik la pen hala puta sopo na poti da pulo hala pu ilitum megrai ke ta ha puta mi pik la son si tum long sokta production long pik la ka ame thanga biji pen he ame thanga biji pen sta itum moheta pulo market ke chilong li to pik hala pu ar phe kati kita market ka chilong li to pik amasi ratu bangke hala ali ke chilong bangke ngarpik lasi industry bilo pulutang ten non lahai hui litum thisu supu pe chenok lahai tami litum dak litum jongsi al entrepreneurship jongsi pa badlo pulutang te itum alang sor pen jongsi itum dak packaging claim lo te badlo pulutang te itum jongsi quality production claim lo pulutang te itum marketing claim pamilu pulutang te asam long pacitang un kente tatak itum claim un lang emati la son si itum dak lang ok itu ba industry lang ok tum hong ben lok si ban lang export bang li import lok lang itum lang ok na si patoron talang bigi to talang bida tum tang tapos lang ding cholo ke mati hay alang bida tum jong si lagi mata pe meaning lagi claim krang ba jiplang pelo lagi hala ka cari tum sik vote bet tiga ba jiplang pelo long vegning dak pen akam vegning buka mata thir puta jiplang pelo hadak pen tum cepat kami lasi non amat itum ki joy ki men bang ke lahai agriculture non la pen la itum lang ok itum lang di pen itum tapa pe bat me la pen kapre ka bang non amat kini si charge kapre bang long term investment ta hai hala bang itum chong nang ko ki